Tovus sebti ismi, be istiloh, gire yegan yo qo'shilgan millatimizni va xalqimizni sarnavishti minam, baxti minam va Jalol Favzi mahsuli haddaqal 200 yil mahrumiyat va haddaqal 50 yili axir mujodalani mahsuli hisob bo'ladi Jalol Favzi. Jalol Favzini ismi bo'lmagan yo unga o'xshagan, uni hamqatorlarini ismi bo'lmaganda tarixi muosiri o'zbeklarni hisob bo'lmaydi. Ya'ni bu ma'nogaki 50 yil axirga mujodala qilgan qatorlariga bittasi ham eng muhim va muassir naqshi bo'lgan Jalol Favzi bo'la oladiki, mutaassifona, olamdan ko'z yumdi va bu vaqtda asosga va bu vaqtdaki xalqimiz jiddiy mashvaraga, insijomga, fikrga zarurati bor edi. Mutaassifona dunyodan ko'z yumdi va bir katta zoya bilaman. Endi mana, Islomiy junbush hizbi, sizlar bu marhumning dafn marosimini o'tkazish, ularning yoki Afg'oniston bo'ladimi yo boshqa, bu borada nima ishlar qilyapsizlar? Nima bo'ladi? Dafn marosimi qachon bo'lib o'tadi? Qayerda bo'lib o'tadi? Bu muhim savol. Biz ham o'sha lahzaki u kishi ko'zlarini dunyodan yumdilar va mutaassifona bu yomontarin xabar o'sha yerda mana nashr bo'ldi. Hamzamon a'zoyi hizb, baxusus rahbariy hizb jarayonga qaror topdi va farzandlarini oy sohib Boturdi janob marshal sohib Favzi sohibni uylariga yubordilar va janob marshal sohib jiddiy jarayongalar, o'zlari tamos oldilar va uni marosimi uchun, uni intiqollari uchun Italiyadan Turkiyaga tadobir oldilar. Vali tunavgun ular a'zoyi fomillari Kanadadan, Utrishdan, digar joylardan hammasi Italiyaga yig'ilib, ular bir jalsa qildilar. Va marhum Favzi sohib bir odam shaxsiyati buzurg va durandesh edi, va o'zlari dark qilardi va bilardi vaziyatni. Shuning uchun o'zlaridan bir vasiyat qilgan ekanlarki, agar man o'lsam yo agar man dunyodan ketsam, u zamon mani digar joylarga dafn qilmanglar, eltib Afg'onistonga dafn qilinglar deb aytgan edi. Shuni o'zi ham ko'rsatiladiki, bu odam ko'p vatando'st va xalqini yaxshi ko'rgan va xohlamaydiki, xalqidan uzoq qolsa, shuning uchun bu masalani matrah qilgan va imkoni borki, ro'zi panshanba kuni oqshom, ya'ni 2 kundan keyin mayitlari Italiyadan Istanbulga intiqol qilsa va Istanbuldan Mazori Sharifga intiqol qilsa, Kobulga intiqol qilsa va Masjidi Idgohga janoza bo'lib va imkoni bor shuhadoi solihinga, ularga yarim qarni axiriga yosha davralarga mujodala qilgan, muboriza qilgan, ba istiloh hamsangarlari yo xalqimizni kattalari go'rga dafn bo'lgan, o'shalarni kinorlariga borib orom topsalar. Paykon sohib, mana siz aytdingiz, o'ta muhim rollari bor edi. Keyin mana o'tgan 50 yilda, ayniqsa o'zbeklar va turkiy xalqlar tarixida deyapsiz. Nima ishlar qilgan? Qanday rollari bo'lgan? Jalol Favzini, albatta, u davriy doktor Najibulloga eng qancha vatando'stligini, eng qancha sha vaqti nizomini, sha vaqti urdusini himoyati uchun yo sha vaqti iqtidorini saqlamog'i uchun, fikr qilingki, vaqtiki Shahnavoz Tanay kudeta qiladi va u kishi o'zini yetkiradi va u kishi suquti nizomi sha zamondan jilavgirlik qiladi. Undan keyin ko'radiki, u nizom fosid bo'ladi va u nizom masala qavmiy matrah bo'ladi. Undan keyin xalqini tarafiga qaror topadi va Oliy Badaxshon bo'lganga junbish shakl oladi va o'sha zamonga u tarafda tartib va tanzim qilib, o'zini shamolga yetkiradi va undan keyin kumanoni qul urdu bo'ladi. Undan so'ngra u Kobulga quvvatoyi nizomiy junbishni rahbariy qiladi. Shuroyi Oliy Nizomiy Safot Shamolga naqshi bo'ladi. Ya'ni manzurim bu yergaki, tamomi tarixiki, shu 50 yil axirda mujodalasiga biduni nomi General Favzi yozilmaydi va daho kitobga, baxusus General Nabiy Azimiyni kitobiga va ustod Bolboljonni kitobiga, shakl ustod, marhum ustod Hidoyatni kitobiga va o'nlarcha kitobga Jeneral Fawzini ismlari bor va kornomalari mahsub va baxusus davri jamhuriyatga bu kishi bu urduyi milliyni tashkiliga, urduyi milliyni ta'sisiga naqsh o'ynagan, muin vazorat difo bo'lgan, oxirin vazifalari borib, xalqiga xizmat uchun borib Maymanaga voliy Foryob bo'lgan. Mana endi katta-katta maqomlarga ishlagan ekan marhum. Endi o'zlaridan qanday yodgorliklar qoldirgan? Man u kishini ismlarini avoili junbishga ko'proq tillar ustiga keldi va biza javon edik u zamonga. Undan keyin man bu kishi bilan yaxshi ishlagan davram yo yaxshi qiziqib, bir chavkiga yo bir mezda atrofiga ishlagan davram oxiroyi 1381-yilga, ya'ni u yerga bir komisyon tuzaldi, u komisyon tadoriki duvumin majmui Junbish hizbini majmasi uchun va u yerga 41 kishi edi u komisyonga ki, marhum jeneral Fawzi ham o'sha komisyonni bittasidan edi va bizadan ikkita ba unvoni javon o'sha zamonga bizadan oldilar u komisyonga, bitta man edim, bitta marhum doktor sohib Turoniy. Va bu kishini na tanho bir shaxsiyati nizomiy maktabiy topdim, balki bir shaxsiyati siyosiy komili bo axloq. Voqean ko'p narm, ko'p odam mutavozi, ko'p shoyistalik, ba istiloh unga yarashar edi va odam shoyista edi. Dar ayni hol masoili nizomiyga ilgariroq aytdim ki, voliy Badaxshondan tutib, o'sha zamon qo'mondoni Kandakdan tutib, qandoq bu rutbai, ba istiloh bu rutbai nizomiyni to digar generallikkacha oldi. Har qismatlariga agar murojaat qilsak, kornomahoyi baxusus o'sha davra o'ziga sabt qildi. Marhum so'nggi vaqtlarda xalq uchun, millat uchun ko'p xizmat qildi dedingiz. Ya'ni qanday xizmatlar qilgan, nimalar qilgan? Bitta ikkitasini tilga olsangiz. Va bir mavzui muhimiki, bir odam ediki, usul va prinsipni nihoyat bir qabul qilgan bir inson edi. Va tavri misol, bu kishi uzvi arshad hizbi Junbish edi. Vaqtiki avvalin bor bu kishi vaqtiki nizomiy tarafga ketdi yo urduyi milliyga ketdi, hizb majbur edi yo ba istiloh asosnomasi ijob qilar ediki, to vazifalari ta'liqga ketsa. O'zlari huzur topdi, o'zlari aytdiki, ba asos asosnomiy bu hizb man nizomiy bo'laman, binoan agar sizlar mani vazifamni ta'liqga bermasanglar, bu xilofi usuli hizbiy bo'ladi. Vazifalarini ta'liqga ketdi, to zamoniki vazifalari shu nizomiyga bor edi. Manzurim buki, bu shaxsiyatimiz na tanho bir shaxsiyati nizomiy, balki bir shaxsiyati siyosiy va axloq va dar ayni hol bir hizbiyki, tamom usul va asosnoma va prinsip hizbini qabul qilgan bir inson edi. So'nggi vazifalari jarayonida siz aytdingizki, shu hizbning asosnomasiga ko'ra u yerdan iste'fo berdi. Lekin shaxsiy aloqalari bor edi sizlar bilan, keyin Islomiy junbush hizbi asoschilari bilan. Lekin doim hukumatda bo'lib yaqinlashib ketdilar. Ammo anda-sanda Junbush hizbi hukumatning siyosatlariga qarshi bo'ldi. Endi bu borada fikringiz nima? Bu qancha o'rinli edi bu siyosatlari? Xo'p, bir narsa bor ediki, u zamonga yo har davraga bu ma'noga yo'q ediki, Junbush vaqtiki davlat, hukumat bilan o'sha zamonga qarshi ketganga a'zoi hizbda aytgan bo'lsak, hammalaringiz hukumatni tark qilinglar, hukumatdan chiqinglar degan bir dastur bo'lgan bo'lmagan. Shuning uchun u ba unvoni bir haqqi mardum istifoda bo'lgan va marhum Jalol Favziy hech zamon qat'i robita qilgan yo'q Junbushdan. Hamisha muhimtarin davralarga, baxusus tavtiya davralariga yo fishor davralariga hamisha u odamda mashvarasi bor edi, borish kelishlari bor edi. Va hatto islohot hizb uchun hatman jarayonga borsa, bir qalay post qildi. Ya'ni u odam hech zamon o'zini Junbushdan uzoq bo'lib, yo Junbushga man yoqma deb, yo Junbushdan bir naqd qilib, yo Junbushda alayhiga to'xtab, undoq bir narsa bo'lmagan. U kishi hamisha, ba istiloh, o'zini bir Junbushi, chunki asosguzoroi Junbush edi va Junbush beduni ismi General Favziy va unga o'xshagan bir qator generallar va pahlavonlar va buzurglar, ya'ni mumkin emas. Shuning uchun u kishi na tanho bir chavki hukumatini ishlagan edi, balki hizbda ba unvoni bir asliy tarin uyi ki u odam ta'sisiga naqshi bor edi, hamisha rol o'ynagan edi.